hayung gwnangwi corona wnglaiwi lilagwi tongphuru o thwimungni katina bagwi sak chalai tongmani jorao Tripura bario khe romphre laimani patimung mar bar khe nukjagwi tongkha. Haino hai romphrewi bwtharlaimani patimung hwnwi kok silchajak kha Dolai hangkorni Ambasa Longtrai LTB Anandaram kamini bisi 16 omorni bukhuk Popita Tripurano. Koktwmao saimankha, buma buphasong nogo kwrwi sani sangrong salni sarik jorao o patimung patio. Puila buphayung nogo phaiwi nukphaikha sarik dam 4 jorao Popitani sago ri kwrwi tei bokhrogo thwi kokjak. Thangwi nugwi phuru langma nawi manphano kok sawi manliya Popita. Ulo kamini lukurok Ambasani Kulai sakham nogo tubukhe dorok khoro nugwi GB sakham nogo sewi rohorjago. Phiyaba GB sak nai nogo sokpaiya swkangno lamao langma chowi thango Popitani. O patimungno twiwi kamini lukurokni silchamung Kulai sak nai nokni barja manjak doctor aswk serious nugwi bo tamogwi oxygen phano rwui rohorliya logio. Tei bwtharnai sabo saui manya phano romphreui paiwi ulo bokhrogo buui bwtharjak kha. Bokhrogo buui bwtharjak khwna hwnwi khakamung lukurokni. Ambasa thanao case rwjakha bwtharnai sabo dati rutugwi kwrak majra rwnani sanlaikha kami amchai tei amchaini lukurok. O patimung bai kha hilik laijak hasteni lukurok. Tini chini Onorampara, aro ani nok bai 200 meter bebodan, aro hoi hulla khanagwi tamo jani wngkha hinwi thangwi naimani. Popita Tripura ani ayungsa kalaio, hinkhe bono sua obostha nugwi kha, hinkhe aro chwng naikha bini bokhrogo prochondo agat, ekdom thwimang thwimang khaiwi, abo hai khai khwlaijak. Hinkhe ri rok bo kisa onno rokom khai nugo, ortho nengti nengti abo hai. Mane bwskango ri kwrwi, sago ri kwrwi ja? Ri kwrwi, ri to suit kolok kanjakno, hai phano tola kwlaijak ta. Hinkhe chwng chongkha abo kuno rape rok khaikana hinwi uansukha. Hinkhe tarpore bo abono ri rok kanrwui riui chwng naikha. Hinkhe bini bokhorokni pisono belai agat, hinkhe abo side o kisa agat. Hinkhe kuno kok rok saimaya, kok de saiman hinwi chwng sungwi naikha. Kuno bini bukhuktwi chwng bini kok rok khanai de manno hinwi sabo khaikha, sabo tamo khaikha. Kintu actually saito maya sabo khaikha, nogo se borok kwrwi, bini boma song kamo thangjak, hinkhe bopha bo bini chwchwi thwimani aro khobor nani thangjak, hinkhe nogo keu kwrwi. A kamni phaiwi bini phayong a naiphaikha, hotat nogo habwi naimanse bini bibijwkno hai khe sua obostha khe nukha. Hinkhe bobo kirijai thangkha, hinkhe baireo salaikha, hinkhe hoi hullor wng thangkha, angbo khnagwi thangwi naikha, naimani bo hai obostha. Hinkhe loge loge ang thanano PS no phone khaikha, phone khaimani pore borok thangkha no thikwi, hinkhe thangmani pore hospital o twi phaikha, Ambasa hospital o. Hinkhe serious rugi nugwi hospital ni Agartala refer khaikha. Refer khaimani chwng thikno chajakha, kintu oto serious nugwi oxygen porjonto riya, abo ang kha chajakliya. Hinkhe sanan bo somoi manliya angbo, ang kisa pisono phaikha. Abo hai khai chwng tubui phaikha, tubui phaiwi Bormura orthat Atharmura laitwi laitwi khe bini saline rok naliya. Hinkhe saline naya hinkhe chwng phone khaikha Boro babuno, Ambasa Boro babuno, Ambasa Boro babuno phone khaimani bono refer khlaijak kha, bono telangnani se nangnai, Agartala ni doctor se bono kaham hamya sai mannai, aroni report chwng manna nango, aro se telang sidi hinkhe chwng twi phaikha, tak aro jora sokphaikha, ani jobabno aswk ang ja sai manmani. O gothona jengma tini koita rok wngkhana abo? Anumanik 4tar dike rok wngkhana. Mane case khlaijak je gothona no twiwi? Gothona no twiwi kuno case khlaijak ya. Thana o janokjak kha. Thana o janokjak kha, hinkhe bini ma tongo. Ang para protibesi bini uncle hisab ang tongo. Hinkhe tei kaisa uncle phaijak bini, rugini. Obono jachai khainai bagwi norok FIR rok khainai ja? Thana o FIR copy swi din da? Chwng jasai khainani bagwi bo FIR khainani muchungo, karon obo hai onnai oporadh sabo khaikha, chwng bono todonto khaiwi chwng nainani muchungo. Oporadhino chwng todontor madhyome kari mankha hinkhe oporadhino chwng upojukto sastimulok bebosta sorkarni torofni khainani wngthok hinwi chwng sohojogita naio. Tabuk jora norokni sondehomulok kebo da tong? Sondehomulok le chwng abo hai kebono sai manya, karon a jagago gari rok bwthago, hinkhe abo kisa chwng gana gini phano ani nok bai 200 meter ontor, hinkhe aro kisa niribili, aja saka bo nok kwrwi, kisa hakchalo nok, hinkhe ang bai bo 200 meter bebodan hinkhe ba. Mane main road bai sora busu sa? Abe main road gana no, main road gana. Kintu prai somoi gari rok bwthago aro rest rok khaio. Hinkhe chi o tolago khai ani nok, ani khe dukan tongo. A dukano khe gari rok char pasta bwthakjak. Ang khai ponchayat ni phaiwi ang ani bisima sagwi ang rokorwi tongo. Hoi hulor khanagwi se ano o ani ayungsa kaisa saphaio. Abo hai wngwi tongkha ayung, kisa phainai phikha di hinwi sakha hinkhe ang gori gori thangwi naikha, thangwi naimani tak je jobab rimani bo hai obosta ang nugwi kha. Bini boyos bwswk wngkha na? Boyos bini ekdom juboti no 16 bosor. Bini babu chwng samani 16 bosor ta. Bini mung khai? Bini mung Popita Tripura, bophani mung Kusum Tripura, bomani mung Korno Rani Tripura. Buma bupha song le tamo khlai chajak? Buma bupha song ekdom niriho, huk khlai chajago, osohai, nogo se kuno kwrwi. Nini mung khai? Ani mung Sunil Tripura. Ang bo kaisa sadharon ani kamini social worker. Tabuk jora tei norok je bini sakno nugwi kwthwi da tang khna hinwi uansuk na kwthang tong hinwi uansugo? Saline bo naliya, bwsak rok bo ekdom thanda wngwi thangkha, chwng tabuk bono thwikha hinwi uansuk lai tongo. Bachaina sombhob kwrwi hinwi chwng bono hai khe uansuk, ma uansukha. Hwnkhe obo hai khaiye, hai khaimani belai ang bo antorik bhabe dukho nangkha.